Dagitoy apan malakad, digitoy abagbaga, tintayo pakasursuruan, pakatinggaran, pakabawalawan, iti so amin abanag. Tadigitoy kabsat napapatag digitoy nga nagtaod iti Diyos, akas kay papanan na, ngadda, anay maldit, anay surat, babaen, iti linaon, iti surat, iti Biblia. Tayo iti pamaneknek ang mabasa iti Hebreo 3 iti 13 nga kinunana. No di ket agbibinalakad kayo iti naldaw ita masasao itoy nga aldaw tapno saan atumangken iti uray siya sino kada kayo gapo iti padangal lilaw iti basol. Tadi kita adu iti intayo sangsangwen wenno banag ngayon tayo aramiden nga pakasubukan tayo iti unos iti tayo panagbiag. Tado iti mga alilaw lang kada tayo gapo kalig iti daduma nga adda iti sangwanan tayo ken kalig iti kapanpanutan nga mangsaero. Isu nga masidig tayo iti kapsat ngayon na ibagbaga kalig itoy iso tin na ibagbaga mangiturturong iti sangwanan iti Diyos ngadda kalig itoy anay maldit asorsorat. Iti mabasa iti may kadwa Pedro 1 iti 20 ngem umunang amunyo daytoy nga uray anya apadto iti surat awan iti may dumduma iti panaka ipataros na. Isungahan tayo kung mga dumduma iti panaka ipataros na digitoy kay papanan digitoy asorsurat no di ket isulang itin tayo padtuan kenin tayo isuro no kasano iti kay papanan na digitoy asorsurat. Tadi gitoy apamaneknek na papatag digitoy nga nagapu iti Dios ngayon na ibagbaga gapo iti na panagsagaba nga po nga Jesucristo idi baten digitoy asorsurat. Iti mabasa iti Hebreo 12 iti 4 di kay pay nagsagaba agingga iti dara asin maranget iti basol. Tadi iti bagbagana nga dara nga naiwaris nga inwaris idi ninumisis gapo kalig itoy asasao ngayon gana iti may na pong Jesucristo nga nagsagaba kalig itoy asorsurat ngayon na ibagbaga. So kalig itoy iti paka tinggaran tayo pakababalawan intayo kumasangwen digitoy akay papanan na gapo kalig itoy asasao anasayaan. Iti mabasa iti Matthew 26 iti 28 nga kinunana nga daytoy iti dara iti baro at tulag. Tadi iti apamaneknek mabasa daytoy iso iti dara iti baro at tulag iso amay buyat gapo kalig iti adu amay pa iti panakaikat kalig iti basbasol. So iti mo lang kakabsat iti mga ikat iti basbasol tayo digitoy asasao. Isu nga panunutin tayo kakabsat iti kay papanan na digitoy napapateg asasao. Saan ket nga dara iti animal tadita narabaw lang na ita akay papanan na no di ket daytoy iti dara adapateg nga naiwaris kalig iti kapanpanunutan tayo bayatin tayo panang utob-utob panang suksukimat digitoy akay papanan na. Tadi kiti kapsat nagloryaan digitoy iti na ibagbaga iso dayjay aglakam iti biag nagdanayon gapumot lang iti espiritu tayo nagturong iti Dios digitoy akay papanan na. Tadi kita pamaneknek mabasa ito muna Timoteo 1 iti 11 akas mayan nurot iti nagloryaan nga ebanghelyo ti bendito a Dios iso iti naitadag kanyak dayta tin na ibagbaga iti ni Apostol Pablo gapo kalig itoy anay maldit asorsurat. Iti mabasa iti Colosas 3 iti 4 ito ni Kristo abiyag tayo iso ti mga igem iti biyag tayo nga ibagbagana
amay parangarang kayon tumuten, amay raman kinkuana, iti gloria. Nagita ti bagbaga idi, apong Yesu Kristo, gapo kadagitoy, asa sa unot lang. So kanito kapsat may nakipapaabot, paka adalam tayo digitoy, akay papanan na, at agyamanak, iti Diyos Ama, manakabalin sa amin. Amen.